kus sa suusatad , kas sa suusad nimelt suusatades nii sallik see ? tead , suusatamine on nats teine asi , vaat seal on nagu laskumised ja asjad , kus on mingigi taastusmoment , et aga... ilmselgelt jaa , rulli pealt nüüd suvel ma olen ka päris korduvalt sõitnud niimoodi , et silmes virvendab ja eks on neid momente olnud võistlustel ka , kus ma niimoodi pingutan . sa suudad loomadega rääkida . silmest on must ja vaevu näen neid raja ääri on ju , et aga lihtsalt see suusatamisel , mis ma olen tähele pannud , tähendab seda , et ma pean päris heas vormis olema , et ma suudaks niimoodi pingutada . et praegult siiani veel ei ole . veel ei ole . see on juba isegi hea märk . see on hea märk . just , see on hea märk . korraks selle jooksu juurde , kui me võtame näiteks Norrakas , Theresa Joh , paugutas 10 kilti staadioni peal . oli natuke üle 30 minuti või ? 31 oli . no ütleme 31-40 äkki oli või ? isegi nii . okei , ikka . no ikkagist ülihea aeg . saad sa nagu aru , kuidas see võib ? mulle lihtsalt pisikene täägi ees . ma tõesti ei saa aru . sa kirjeldasid praegu oma 10 kilomeetri jooksu , eks . sealt oli ikkagi veel 7 minutit , 6 minutit , 6,5 minutit aega . see selleks , aga lihtsalt , kui ma vaatan teda nagu , noh , ta ülakeha , tal on nagu ülakehas ka meeletult nagu massi selles suhtes , et jooksjad üldiselt siis nagu ei ole ülakehas nii . temal peab olema ülakehas selles . jah , sest ta suusatab , on ju . vaja kätte jõuda . et ta on ikka nagu meeletult hea mootoriga ja no see on kahtlemata , ta ongi lihtsalt talent , midagi pole öelda . Ma arvan , et sellistel asjadel aga uskumatud aega jooksis küll . kui sa suusatad , siis sa oled 178 , 179 senti pikk , eks no, , enam-vähem nii . selles maailmas ilmselt sa oled üle keskmise pikkusega . ma arvan , et ta nii . Need rajad , kui ma vaatan , lihtsalt puhtvisuaalselt , kui vaatan neid radu täna , need kunstlume rajad , enamik on kunstlume rajad , et nad ei ole minu arust nagu väga pealmine kiht ei ole liiga nagu kõva . et sa nagu , et hästi palju sumbatakse sellise pudru sees . No, kas, see, kas, kas see teeb su elu raskemaks ka või ? teeb , eks ? sul on ju selle tõttu kohe raskem sõita . Ma olen jah nagu paras kännaämblik seal pudru sees , ausalt öeldes , et ei koordineeri väga oma pikki jäsemeid ära . aga selles suhtes , et ma ei tea , ma ütleks , et on ikka pooleks kuskil . tihtilugu , kui ongi väga-väga pudrune , siis maailmakarika etappidel vähemalt hoolitsetakse selle eest , et see rada jääks kõvaks , ehk siis pannakse soola . et ta tõmbab kõvaks ja siis on minu jaoks kõik tingimused tahetud . eks see kõva rada nii-öelda suur , noh , jäin rada põhimõtteliselt , nagu USA-s näiteks oli , eks . siis teine asi , see oli kõvasti pakast , kus sul hästi läks . ja kohe teine asi . sa suusatamisel mingil hetkel . ma arvan , et ta on veits lihtsa kohe see Mika , et . kuidas ma ütlen , mitte nagu hirmu ei tunne , vaid on kuskil mingid rajad , kus sa nagu ütled , et kurat , see on liiga paha , et siit ma ei taha , siit ma täiega ei julge ja nii edasi . ja 20% no, ütleks jah . ma arvan , et ma vist olen üle keskmise nagu, julgem laskuja on ju . ja noh , omal ajal siin Swedbanka etappidel murdmaasutamises sai suusakrossid kõik kinni pandud , kus ma võistlesin . et ma nagu selles suhtes selle teadmisega põhiasjad . ma alati lähen neid laskumisi asju , et ma saan hakkama ja mul ongi nagu päris hea tasakaal ja asjad , aga on neid momente , kus ma ikkagist nagu löön veidi põnnama , sest et . ja läheb sahka ära . Läheb sahka ära , sest et võistlusolukorras ikka jalad lähevad kangeks , tihti ei koordineeri ära neid kurve ja asju ja nüüd kasvõi siin Rootsiski  mul jälle olin oma jalakrampidega hädas , aga noh , selles suhtes mootor kõik toimis , aga lihtsalt ongi see , et nagu mõistus ütleb , et see kurv on lihtne , aga jalad ei tee oma tööd ära ja siis sa lihtsalt peadki sahka laskma , kogu lugu . aga on sellel mingi seletus ka , sa räägid mitmest korda jalakrampidest , on sellel mingi seletus ka ? jootsa vähe , see ei ole nii lihtne lahendus . tead , võib-olla see on mingil määral minu eripära . võib-olla kaldun kergemini kui keskmised sportlased , mis ei ole muidugi väga positiivne , aga siiamaani olen hakkama saanud ja noh , Rootsis sain ka hakkama , nii et ma olen optimistlik . põhimõtteliselt me võime siit välja lugeda selle , et kui kuskilt purakas tuleb , siis tuleb see niisugusest lühikesest sprindist . ei , ma ei ütleks seda , et seal on palju asju , eks see nagu raja profiil ja raja siis nii-öelda , kas ta on jäine või liiga pehmed , need mängivad ka rolli , et nagu kui on rada niisugune jäine , siis sa hakkadki hoidma ennast nende lihastega , mida sa nagu üldiselt väga palju ei kasuta , hoiad nagu pinges neid . ja vastupidi on siis ka nagu liiga pehme rajaga , nagu siis , kus ma suudan ka ennast krampi tõmmata ja Rootsis oli kehe näide sellest , et esimene päev oli väga pehme rada . sumpasime seal paksus selles lumeplägas onju ja teine päev siis soolatati , oli jälle nagu ekstreemselt nagu jäine rada . et ilmselt siis nagu need kaks rajaolu siis mängisid olulist rolli selles , et mul jalakrambid . aga kas mu esimene siit . on sul mingit nagu , on teil mingit data andmeid , võidusõitjatel on sul data andmeid , nad saavad vaadata nagu , kus nad nagu võidavad , kus nad kaotavad . ja meil on . saad sa vaadata , et sa .